Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala ad-din kullih walau karihal kafirun. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. صدق الله العظيم. Para hadirin sidang jamaah subuh yang dimuliakan Allah, marilah bak pun kalam luntuan saban sari kita yang terpuji Allah yang maha dengan segala-galanya. Curahan rahmat dan mauinahnya bak subuhnya katanya mantang diberi kesempatan tahudib. Seandainya subuhnya katanya kalam kubu mungkin apuihu melepah raya sebab put jehud sabilang dunia. Tapi alhamdulillah kita yang mantang diberi kesempatan tahudib juga dalam lindungan Islam, mudah-mudahan selalu dalam lindungan yang maha kuasa. Kemudian salat dan salam mari saban sari kita pesampo kepada sirah Rasul Allah yang cukup nali jasan sinolam dunia. Nepuhudib cahaya iman lam dada wate manusia kalam binasa. Dubna jahi kafi jahiliyah anak mit mirah jipoh tan makna aci tepikir tiat uronyo sangkiratan Rasulullah harap musiro tali urinang lam dunia. Bahkan karena menganggap setiap wanita pembawa fakir lam rumah tangga. Dan kepada al dan sahabat beliau sekalian yang seiring bahu dan sayang langkah dalam memperjuangkan agama Allah, yakni agama Islam. Yang mulia dan yang terhormat, pada gure kita bersama Abu Imam Syekh. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh pengurus-pengurus masjid. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin sidang jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah. Izinkanlah kepada luntuan untuk menyampaikan sedikit mau'idah yang mudah-mudahan jud kemanfaat kepada ulun tuan sendiri dan hendaknya kepada seluruh hadirin sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Berangkat daripada sebuah hadis Rasulullah, daripada Anas radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lamma khalaqallahu al-ard", dikala Allah subhanahu wa ta'ala ni ciptakan bumi, fataharrakat, maka bahawa bumi bergerak-gerak, fakhalaqallahu al-jibal wa wada'a 'alaiha, maka Allah ni ciptakanlah gunung dan gunung tersebut ni puduk di atas bumi, fastaqarrat, maka tenanglah bumi. Fata'jibul malaikat, para malaikat yang menyaksikan peristiwa tersebut merasa heran terhadap kekuatan gunung, sehingga ditanya kepada Allah, "Ya Rabbi, hal min khalqika syai'un asyaddu minal jibal?" Ya Allah, bukankah di antara makhluk yang lebih kuat daripada gunung? Pun oleh Allah. Qala na'am, na wahai malaikat, al-hadid, yaitu busur. Malaikatnya tanya Allah, "Ya Rabbi, hal min khalqika syai'un asyaddu minal hadid?"
Ya Allah, bukan na di antara makhluk ron yang lebih kuat daripada busa? Qala na'am, na wahai malaikat an-nar, iaitu api. Malaikat nak tanya long, ya Rabbi, hal min khalqika syai'un nasyadu minan nar? Ya Allah, bukan na di antara makhluk ron yang lebih kuat daripada api? Qala na'am, na wahai malaikat al-ma'u, iaitu air. Malaikat nak tanya long, ya Rabbi, hal min khalqika syai'un nasyadu minal ma'? Ya Allah, bukan na di antara makhluk ron yang lebih kuat daripada air? Qala na'am, na wahai malaikat ar-rih, iaitu angin. Malaikat nak tanya ulang, ya Rabbi, hal min khalqika syai'un nasyadu minar rih? Ya Allah, bukan na di antara makhluk ron yang lebih kuat daripada angin? Pun oleh Allah. Qala na'am, na wahai malaikat ibnu Adam, iaitu anak Adam. Anak Adam yang tak, ibnu Adam yatasaddaqu bisadaqatin biyaminihi wa aghfaha an syamalihi. Anak-anak Adam yang tangan kanannya memberi, sedangkan tangan kirinya tidak mengetahui nya lebih berat daripada yang lainnya. Dalam hadisnya lain Rasul ni pegang, sab'atun yudhalliluhumullahu fi dhilli yauman la dhilla illa dhillah. 7 buah golongan yang akan Allah beri naungan singa ba'ura yang hana naungan kecuali hanya naungan Allah. Dah orangnya salah satunya rajulun tasaddaqa bisadaqatin biyaminihi fa'akfaha hatta la ta'lama ma tunfi. Orang-orang agam, orang-orang agam yang bersedekah dengan tangan kanannya sedangkan tangan kirinya tidak mengetahui. Bermakna dalam bersedekah harus ikhlas karena Allah, tidak mengandung unsur riya dan hanya semata-mata mengharap ridha Allah. Bukankah riya dan ikhlas itu bainahu wa bainallah? Hanya orang yang bersedekah dan Allah yang lebih tuku. Memang. Tapi ini pegah. Tarkul amal li ajlin nas riya. Wal amal lin nas musyrik. Meninggalkan beramal gara-gara manusia, itu riya namanya. Wal amal lin nas, beramal gara-gara manusia, itu musyrik. Hanjadeh tatik peng lam kotak amal masjid gara-gara na urung kalian di samping, itu riya. Beramal gara-gara manusia, tatik peng lam kotak masjid, dah harap pujian daripada orang lain, yak jinging di orang lain, itu musyrik namanya. Ibansid cok peng ti lam kotak masjid, luruskan niat hanya karena Allah. Nyoke makna tangan kanan yang memberi sedangkan tangan kiri tidak mengetahui. Baik sampai tangan kanan memberi, tangan kiri yang video nyo yang jid kebahaya. Para hadirin sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Harta bila kita simpan akan jadi rebutan. Dan harta bila kita makan akan jadi kotoran. Akan tetapi harta yang disedekahkan pada jalan Allah akan kembali manfaatnya kepada orang-orang yang bersedekah, baik di dunia sampai ke dia katawa sehingga ba Allah. Sebagai bukti ini pegah oleh Rasulullah, iza mata ibnu Adam inqata amalu illa bisalasin. Apabila matilah siro anak Adam, terpontonglah ubena amal kebaikannya kecuali leboh perkara. Yang pertama, sedekatun jariyatun, sedekah jariah. Dah sedekah jariahnya, sedekah yang gile pahala. Tajuk semen tabah tak, tajuk ke masjid, tajuk umrah, tajuk ke dayah tanit wakaf. Selama semennya mendang medipek ini masjid, selama semennya mendang medipek ini hidayah, selama semennya mendang kepakai inan di melasa. Tanit wakaf nyan pahala akan terus kepada kedanya sampai kiamat dunia. Ataupun jid tanit kepada orang-orang yang kahanali. Tanit ke mak ada tanit ke ayah nyan pahala akan terus jid kepada godnya. Karena nepegah oleh Rasulullah, al-maitu fil qabri kal gharik.
Orang yang ka meninggalnya sejak gopnya meninggal sampai kiamat dunianya lagi urung buhu alam laut. Geharap pertolongan daripada gedanya. Apalagi orang syik yang ka meninggalnya jahitan ku harta. Hudip dekat mewah, hudip dekat senang raya, hudip ka kaya raya. Uronyo orang syiknya tengah buhu agak di dalam laut. Tiga dia dah hudip dalam serba kemewahan. Tiga dia dah hudip dalam serba kesenangan. Sedangkan orang syik tepat tengah buhu. Maka bantulah orang syik kita dengan sedekah jariah. Para hadirin sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Oleh karenanya, mari bagi kita yang nak kesempatan, yang nak kekayaan yang Allah beri, untuk selalu bersedekah pada jalan Allah. Karena ingat peringatan Allah. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Infakkanlah harta yang telah Allah berikan kepada kalian sebelum datangnya kematian. Pakon karena letat urung-urung yang kani wa Allah nilai balik lam kuna udunya hanya untuk bersedekah. Nek katanya yang kamu nuwa kepada Allah nilai balik lam kuna udunya hanya untuk memberi makanan kepada fakir miskin. Orang syik katanya yang kamu peloton nuwa kepada Allah nilai balik lam guna udunya hanya untuk niasan dunia ni yatim. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, seandainya lu nabi watih si adik dalam dunianya, fa asaddaqa, sungguh ubin harta akan lu sedekahkan pada jalanmu ya Allah. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, dia pudip belum si ada dalam dunianya ya Allah. Fa asaddaka, sungguh ubina harta yang kalian akan sedekahkan kepada fakir miskin. Fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, nepu balik long kuna udonya si ad mandang ya Allah. Sungguh ubina harta yang kalian akan beri kepada anak-anak yatim. Tapi apa boleh buat katanya kata bapa Allah. Hana daya dan upaya untuk kembali dalam kena udunya. Fa iza balagatil hulqum, apabila nyawang kata bak tenggorokan. Wa antum hina idzin tandurun, bahwa dengan Allah menampakkan pemantang yang kali katanya kerjakan masa dalam dunia. Yang nepedu. At-tayyibu lit-tayyibin, yang gak nepedu kepada orang yang gak. Masa dalam dunia pernah diberi makanan kepada anak yatim. Masa dalam dunia pernah tersantuni fakir miskin. Dikala katanya sakratul maut, dia pelumah nikmat-nikmat yang akan katanya rasakan. Dia pelumah nikmat beri makanan kepada anak yatim. Dia pelumah nikmat yang beri makanan kepada fakir miskin. Maka dikala katanya sakratul maut mudah hidup kita roh. Pun sebaliknya, yang bro akan dipelumah kepada orang-orang yang bro. Masalah dunia pernah dah jauh hak fakir miskin. Masalah dunia pernah dah jauh hak anak yatim. Dikala katanya sakratul maut, nepelumah azab-azab yang akan katanya rasakan. Nepelumah azab-azab jauh hak fakir miskin. Nepelumah azab-azab orang yang jauh hak anak yatim. Hana penyakit yang lebih sakit di dalam dunianya melainkan sakitnya sakratul maut. Bertambah lam dengan sakitnya azab-azab yang akan katanya rasakan. Bertambah laju sakit. Na'udzubillah, tumma na'udzubillah. Salah siro sahabat Nabi yang bernama Sauban, dikala gopnya sakaratul maut menyesal nih, walaupun jahitan berbuat kebaikan. Saubannya adalah salah siro sahabat Nabi yang cukup taat kepada Allah dan Rasulnya. Kebukti gopnya taat, sanggup berjalan lejeng perjalanan untuk sembahyang berjamaah dengan Rasulullah. Pak Sabah Uro, dikala sembahyang subuh berjamaah, ubina sahabat kabeh berkumpul dengan Rasulullah, tinggallah Sauban yang hana hadir. Netanya oleh Rasulullah bak sahabat, wahai sahabat, hoka Sauban orangnya pakon hana hadir. Sahabat metido hana tahu jawab karena hana gedeku. Maka Rasulullah ni sembahyanglah berjamaah. Ahli ni sembahyang berjamaah, niat kunjunglah Sauban ke deh rumah. Dikala Rasul kata rumah, berempuk dengan perumah Sauban, ditanya, wahai istri Sauban,
Pakan sauban uronyo hana hadir sembahyang berjamaah dengan kamu. Pun soleh Rasulullah, pun soleh istri sauban. Wahai Rasulullah, sauban gunakan uang kepada Allah. Rupanya yang menghalangi sauban untuk sembahyang berjamaah hanyalah kematian. Akan tetapi ya Rasul, dikala gopnya sakaratul maut, nal heboh kalimat yang ditubit daripada babah gopnya. Yang pertama, lima laisal ba'id. Yang kedua, lima laisal jadid. Yang kedua, lima laisa kulluh. Apa makna ya Rasul? Maka dijelaskan oleh Rasulullah, setiap orang yang tengah sakaratul maut, Allah menampakkan pemantang yang kali dikerjakan beserta ganjaran-ganjarannya. Menansyid sauban, tengah Allah nampakkan pemantang yang kali beliau kerjakan. Bak sabuk bro, dikala tubit sembahyang subuh berjamaah, sauban bawa dengan cuaca cukup berat lepi, sehingga ne pakailah dua buah baju baru ne pakai di dalam, baju Tuhan ne pakai di luar. Kemudian berangkatlah sauban menuju sembahyang berjamaah. Dalam perjalanan berumpuk tidak urung Tuhan yang cukup berat tijuk ne ka bawatannya, nujuklah baju yang Tuhannya kepada urang Tuhan tersebut. Maka dikala gopnya sakaratul maut, timbul penyesalan, lima laisal jadid. Ya Allah, pakan hal lonjok yang baru ya Allah, kupu yang Tuhan. Merasa menyesal walaupun nak tamu sedekah. Apalagi yang hantum tamu sedekah. Kemudian Allah menampakkan lembah sauban. Dikala gopnya tengah nepajuh sikret roti, teruk sirap pengemis yang kalah uradu ne anak nepajuh bu. Nelake rutinya, neplah ruti le sauban, nejuk sebelah kepada pengemis tersebut sehingga membantulah pengemisnya. Maka dikala gopnya sakaratul maut, Allah menampakkan nikmat-nikmat orang yang beri makanan kepada orang lain sehingga timbul penyesalan, lima laisa kullu. Ya Allah, pakan hal lunjuk mandum ya Allah, kuputikan kan. Merasa menyesal walaupun pernah memberi. Oleh karenanya, mari bagi kita untuk selalu bersedekah pada jalan Allah sesuai dengan kemampuan. Ana mecih kaya bersedekah. Karena dalam bersedekahnya yang dikira adalah kemampuan. Manya orang kaya nak penghasilan 100 juta euro, nombor sedekah 10 juta, 30% daripada penghasilan. Orang biasa-biasa nak penghasilan 100 ribu euro, nombor sedekah 10 ribu, 30% daripada penghasilan. Kon kaya dile baru bersedekah. Tapi bersedekah dile baru Allah beri kekayaan. Para hadirin sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Maka orang-orang yang selalu memberi makanan, orang-orang yang selalu membantu orang-orang lain, diduniakan ke Allah nampakkan kemuliaan tersebut. Dalam sebuah sejarah di kota Mekah, sidra pemuda meninggal dalam keadaan sujud menghadap Allah tengah berihram. Dilihat makam Ibrahim di samping Ka'bah. Hana kematian yang lebih indah dibandingkan kematian pemudanya. Sehingga bawadan orang bertanya-tanya, tahu pemuda tersebut pu amalan yang dikerjakan sampai cukup kon meninggal. Kemudian ceklah dicek, rupanya pemuda tersebut adalah sira orang yang tip saat nepubut-but mulia, yaitu neberi makanan kepada anak-anak yatim. Maka su yang tidak dibenarkan, suara yang tidak dibenarkan dalam agama adalah su tang tingpingan orang kaya di samping perut anak orang yatim yang dua. Suara yang tidak dibenarkan dalam agama, su tang tingpingan orang kaya di samping perut orang yatim yang dua. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin? Tahukah kalian siapa pendusta agama itu? Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Mereka-mereka yang menghardik anak yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, dan orang-orang yang hana beri makanan kepada orang-orang fakir miskin. Para hadirin sidang jamaah yang dimuliakan Allah, puncak kebahagiaan orang-orang yang bersedekah tengah akan tamang syurga pun datang. Tersebut dalam hadis Rasulullah. Tengah di ura kiamat,
naput boh golongan yang mula-mula untuk damang syurga pun tak dengan tanpa azab dan hisab. Yang pertama, orang alim beramal dengan ilmunya. Yang kedua, orang haji mabrur. Yang kelima, syahid dalam peperangan melawan kafir. Yang keempat, orang yang bersedekah tanpa riya. Maka terjadilah perdebatan di antara putbah golongannya. Syahid pegah draw lebih pantas untuk damang syurga pun tak karena membela agama Allah. Yang haji mabrur pihang tendalu gaknya pilih lebih pantas karena hak tak pada berbuat ibadah. Menansin orang bersedekah karena letak kamu sedekah cukup pantas untuk damang syurga. Maka nutuslah oleh Allah malaikat Jibril untuk memutuskan so yang lebih pantas untuk damang syurga. Dia tanya phone bak si syahid. Ya syahid, ma amalta fid dunya wa anta turidu dukhul jannah awalan. Wahai syahid, bu amai kata di dunia sehingga dia nak damang syurga pun tak. Wahai malaikat, lunyu adalah orang yang berperang dalam jalan Allah, yang dong lawan kafir, lun meninggal dalam peperangan. Dia tanya oleh malaikat, mimman sami'ta ya syahid? Bak saudara dengar orang syahid damang syurga. Bak ulama malaikat menyamanan jaga adab. Dia tanya oleh bak haji yang mabrur, ma amalta fid dunya wa anta turidu dukhul jannah awalan. Bu amai kata di dunia sehingga dia nak damang syurga pun tak. Wahai malaikat, lun haji yang mabrur hedat bak lun ibadah menghadap Allah cukup pantas lun damang syurga. Mimman sami'ta, bak saudara dengar haji mabrur damang syurga. Bak ulama malaikat nyamanan jaga adab. Katanya ulama orang yang bersedekah, ma amalta fid dunya wa anta turidu dukhul jannah awalan. Bu amai kata di dunia sehingga dia nak damang syurga pun tak. Long orang yang bantu orang-orang yang kesusahan malaikat long cukup pantas untuk damang syurga. Mimman sami'ta, bak saudara dengar orang bersedekah damang syurga. Bak ulama malaikat nyamanan jaga adab. Maka kejok oleh malaikat para ulama untuk kena bertambang dalam syurga. Disebut oleh para ulama dengan segala kerendahan hatinya, wahai malaikat, kamu pantas untuk damang syurga pun tak. Kamu sanggup meyakbut, kamu sanggup menggali ilmu agama, wahai malaikat, gara-gara urangnya sampai-sampai bersedekah kepada kamu, gebelok kitab kepada kamu, gebi makanan kepada kamu, maka kamu sanggup untuk nutimida ilmu dron. Oleh karenanya, ngejak orang yang bersedekahnya bertambanglah ke dalam syurga pun tak. Para hadirin sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Oleh karenanya, yang mandang naga kesempatan, naga kekayaan Allah beri untuk selalu bersedekah kepada fakir miskin dan tasantuni anak yatim. Mungkin nyokong mandang dapat lentuan sampaikan. Hadanallahu wa yakum ajma'in. Lebih dan kurang lagi maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.